إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kom introdiksion pou azordi, ser frer, Salatul Janaza. Bliye tou pou enn moman. Ki vinn dan ou latet la? Vedir bizin enn personn ki'nn desede. Bizin enn dimoun ki'nn mor. Poz ou enn kestion. Ki sa namaz la reprezante pou mwa? Ki so linportans, ki so lanvergir? Avan ou reponn, kifer nou koumanse dan sa fason la? Parski azordi, mo al enn namaz janaza pou enn dimoun ki vreman bien pros avek mwa. An dot mo, pou fer enn deplasman. Kan mo kone enn dimoun ki mo'nn kotway li pou fer so namaz janaza, parfwa mo trouv sa lour, frer. Or donk, de la, nou retourne, nou dir, ki so linportans, kouma ou trouv li, dan ou leker, ki li reprezante? Me avan nou reponn li aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Makka, lerwa Habashi mor, dan Habashi laba, dan Letiopi, li gagn nouvel la. Li debout, li dir so bann konpagnon, "مات اليوم رجل صالح." Azordi enn bon dimoun inn mor. Leve nou fer so namaz janaza. Get kot li'nn mor. Lwin laba. Malgre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn onor li par sa. Par fer so namaz janaza. Deziem, enn madam, madam ki ti pe netway Masjid Nabawi, inn ariv merkredi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa trouv li. Li dir so bann konpagnon, "Sa madam ki ti pe netwaye la kote?" Bann la dir li, "Ya Rasoulallah, lindi swar li'nn fini mor." Li dir, "Be zot pa fer mwa kone?" Li dir, "Abe li'nn mor aswar, nou pa'nn rod deranz ou." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam debout, dir zot, "Montre mwa kot so kabar ete." Li ale, li refer so namaz janaza. Sa pou montre nou, wi, li antan ki enn profet. Me selman, konesan laksion, li fer lezot kontign profite avek li. Kone kifer, frer? Parski sa dua ki nou konn li, inshallah, li vinn kom enn revizion, nou pa konn li, inshallah, nou aprann li, se enn shafa'a sa, enn intersesion ki ou pe demann Allah pou sa dimoun ki'nn ale la la. Ou pe intersed pou li la. Se pou sa ki dan hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena enn personn ki'nn mor, 40 dimoun debout pou fer so namaz janaza, bann ki pa fer shirk, Allah aksepte sa ki zot demande. Or donk de la, kouma nou dinn ansegn nou, "فما جزاء الإحسان إلا الإحسان." Ki rekonpans enn bon aksion ki ou fer? Al-ihsan. Al-ihsan ve dir pa zis bon la la, ou'nn fer li anplis tou. Bon aksion, se kan kikenn isi inn desede, nou vini, nou fer so namaz zanaza. Al-ihsan, se kan enn kikenn isi inn mor, me selman pe fer so namaz zanaza Rister, nou aksepte, nou al Rister. Sa al-ihsan. Al-ihsan, se pa zis bon aksion la, se sa zefor ki vinn anplis lor bon aksion la. Bon aksion la, se fer so namaz zanaza. Me anplis la, se kot sa? An pe al direk bain des dames, ale mo vinn laba alor. Ayo, pa ti kapav fer sa apre la? Non, non, mo pou ale. Parski fama jazaul ihsan illa al-ihsan, exsepte ki Allah pou donn twa parey. Ve dir ninport kot sa demin to mor, Allah pou avoy dimoun pou deplase pou vinn to namaz zanaza alor. Parski dimoun touletan to'nn deplase twa. Plas kot to'nn mor, kot enn kikenn inn mor, zame inn deranz twa. Donk, kan nou reyni li, tir sa persepsion dan nou latet, namaz zanaza, li vinn zis pou nou bann fami pros. Non. So hukm, so zizman, li fardun kifaya. Ki ve dir fard? Fard ve dir obligatwar. An dot mo, enn personn fer li, li gagn rekonpans, li pa fer li, li gagn pese. Me selman fard obligatwar ena de. Enn fardu ain, enn deziem fardu kifaya. Al-ain ve dir spesifik. An dot mo, li obligatwar lor sak individi mizilman. Sa fardu ain. Par exanp, namaz. Imam kouma ou imam, ou fer namaz, pa ve dir bann dan ou lakaz pa bizin fer, zot tou bizin fer. Imam kouma ou imam, ou gard roza dan lakaz, pa ve dir bann la gagn drwa pa garde, zot tou bizin garde, parski li obligatwar lor kisannla? Lor sakenn parmi nou. Sa fardu ain. Fardu kifaya, kafa yakfi, sifi, ve dir li sifi ki enn dimoun, de dimoun fer aksion la, li tonbe lor tou sa oummat la. Personn pa gagn pese lerla. Si personn pa fer so namaz zanaza, nou tou gagn pese. Pa zis dan sa landrwa la, dan bann lezot landrwa tou. Tou bann ki gagn nouvel sa dimoun inn mor. Sa fardu kifaya. Fardu kifaya, se kwa? Se ki kouma aksion la pran plas, li vinn obligatwar lor zot tou. Me selman enn sel dimoun inn fer laksion la, pese la tonbe. Personn pa gagn pese. Me selman sa dimoun la ki gagn rekonpans la. Me selman zis sa dimoun ki fer laksion la ki gagn so rekonpans. Me li reste ki li'nn protez nou kont bann pese. De la get sazes Allah dan so lalwa din. Frer, imazinn nou, premie, namaz ti konbien? 50, li vinn sink. Dan sa sink la mem, kantite taklif ou gagne. Aster imazinn nou, ti met namaz zanaza fardu ain. Sak namaz zanaza ki nou tande, ki nou ti bizin fer? Kone kalite problem ti pou lor nou sa? Nou ti radio, letan li dir sok sa bann sa sonie. Zis mo pa gagn nouvel la. Mo blok tou bann group ki avoy nouvel mayet. Non, papa, pa dir mwa. Mo oblize al. Allah pa met difikilte lor nou. Me anmemtan, kan li pa met difikilte, si ou trouv laksion la ena relasion avek obligasion, kone sa enn, sa de ki pou fer li la, konbien rekonpans zot pou gagne, frer? Konbien rekonpans zot pou gagne? Ou kone lontan, kouma nou dir, nou kone nou tou bizin mor, nou tou. Me selman kan nou gagn enn nouvel mayet, on dire apre enn semenn, apre, la nou tann, azordi zour ki'nn arive, frer. Toulezour, wi, non, pou pa dir toule lertan. Lontan, kan kikenn desede, ki laz? Azordi, Ou kapav poz kestion, ki mwayin ena tou? Ki mwayin ena? Tousala se bann sign ki enn, zour Qiyama bien pre, parski bann lamor sibit ek an gran kantite rapros zour Qiyama. Deziem, be si nou pe al fer sa bann namaz zanaza la, ser frer, nou pa kone ki bizin lir. Ki nou pe al fer alor? Ki nou pe al fer? Zis mazinn sa bout la. Si demin, inshallah pa ariv li, Allah protez nou, dan nou namaz zanaza, Allah avoy tou bann ki pa konn lir deryer nou ledo. Ki nou fer, frer? Tou bann ki pa konn lir ki la la. Donk se pou sa, inshallah, enn zefor de plis, nou'nn amenn li de ou trwa dwa dan liv la, pou dir ou pou introdiksion, get nou liv devan nou. Vedir ou al lakaz, ou fini koumans lir li ou. Ou lir li ou. Parey kouma nou ti aprann soura Mulk, nou pou fini pran enn kantite, nou pou lir li, nou pou res repete, nou aprann li par ker, sa la pou bizin aprann par ker. Answit, namaz zanaza prezant devan nou, nou kone ki nou pe al fer, frer. Nou kone ki nou pe al fer. Vedir nou dir bien, pou aster la, nou zis gete. Nou'nn konpran ki li pou koumans par Souratul Fatiha. Vedir, nou pou pran laksion de namaz zanaza direkteman. Imam fer takbir. Premie takbir ki li fer, Souratul Fatiha. Deziem takbir ki li fer, Daroud Ibrahim. Answit, ou pou trouv, nou'nn amenn dwa namaz zanaza. Pa get li long, wi. Pa get li long. Tou pou vinn ladan mem la. Deziem kiksoz, ou pou trouv ki nou'nn amenn dwa la zis maskilin singilie. Tansion, ena al gagn linpresion, vedir dwa la zis pou bann misie, alor si enn madam mor. Non, mem dwa ou kapav lir pou enn kikenn, si enn madam inn mor. Mem dwa. Ou kapav lir li. Sa, tousala pou vinn dan explikasion, inshallah. Answit, parey, nou pou explik tan ki posib, mo par mo. Vedir, fodre pa zis nou konpran tradiksion literal. Nou bizin konpran di profon mo la, so signifikasion, kifer sa moman la finn presiz sa. Li inportan sa, frer. Ena le mo ki'nn vini, so signifikasion vedir sa. Me selman dan tou sa mo ki ena la, kifer finn swazir sa bann mo la pou inn amenn li dan sa dwa la. Nou pou dekortik bann mo la par lord Allah, get komie dwa nou'nn amene. Answit, imam fer katriem takbir e salam. E alafin, touzour, nou pou explik le nonb de takbir ki ena. Parski li posib, nou abitie, nou, dan nou kiltir, nou trouv imam fer zis kat takbir. Ser frer, ena plis ki kat takbir kapav fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn deza fer plis ki kat takbir. Answit, nou pou explik konsernan sa, salam, vedir kan nou fer salam, parey kouma nou fer dan namaz. E dernie, nou vinn azout dwa namaz zanaza pou enn zanfan. Kone pou enn zanfan, pa mem dwa ou lir kouma ou lir pou enn gran dimoun. Parski pou enn zanfan, vedir kan nou pe dir zanfan la, anba laz piberte, parmi bann ki pe pli soufer, se sa mama, papa la. Dwa namaz zanaza pou enn zanfan, nou demann Allah dwa pou zanfan la, answit pou so paran sirtou. Letan nou pou get dwa la, nou pou trouve si enn kikenn pa kone, li lir mem dwa ki abitie lir pou enn gran dimoun. Li pou trouve li pa make sense pou sa zanfan la. Li pa make sense. Parski enn zanfan, ki move li'nn fer? Enn zanfan, li fer zis aksion. Li pa konn fer bon, move, li, frer. Li pe fer aksion, li, li'nn trouv so paran fer sa, li fer parey. Fodre to aret li. Lerla li arete. Lerla to dir li sa pa bon. Me sa ki li trouve lor sime, li fer parey, li. Enn zanfan pa fer bon, move, li fer zis aksion. Donk, nou'nn amenn dwa namaz zanaza pou enn zanfan osi. E answit, dernie, ser frer, nou pou explik konsernan le nomb de saf, parski nou bizin kone ki li fortman rekomande pou nou nomb de saf li non per. Mem si inn arive li per, kas dernie saf la, fer li vinn non per. Demin nou gagn sink saf, masjid chok net, kas sa sink, sorry, demin nou gagn sis saf, chok net de kote. Bien ranpli zis pou zis. Non, kas siziem la. Fer li vinn lamwatie, avoy lot lamwatie lor setiem saf. Zis pou nou fer non per, e answit demin, ser frer, enn kiksoz ki mo oule zot konpran li depi aster la mem. Le bi prinsipal, wi, pou nou aprann sa dua la. Me selman, mo deziem bi prinsipal, se ki ninport kisannla parmi zot, kan mo pe dir zot la, sorry, mo pe presize, bann ki fer namaz isi dan masjid. Si zot fami ki'nn desede, zot demann mwa permision pou zot fer namaz zanaza, mo pou dir zot wi, mo pou donn zot. Ou kone, pou mwa, sorry, demin ou madam inn mor. Mo pa konn li, mwa. Kisannla ki pli pros avek li la? Ou'nn viv 40 an avek li, ou. Letan mo pe debout, pou mwa, kisannla ki devan mwa la? Enn murda, enn kikenn mor. Me ou, kisannla ki devan ou la? Ou mama, ou papa, ou madam sa. Kisannla so dua ou panse pou pli sinser la? Mwa sa ler la, sorry frer. Parfwa ou bizin et realis, get laverite anfas. Mwa, lakoz ou mousalli, ou'nn dir mwa diziem mayet, mo'nn blok mo travay, mo'nn vini la, hein? Mo ti ena ankor travay la, mwa. Ou sa ler la, depi yer ou dan sa tristes la, wi, non? Frer, kisannla so dua pou pli sinser la? Imam? Imam ena travay apre li. Ou dan sa mood de tristes, depi yer inn gagn sa nouvel mayet la, ou pe res fer dua pou fami. Letan ou debout fer namaz zanaza, ou kone sa dua la ki linportans. Avek ki lanvergir ou fer sa dua la la? Donk, pou selwi ki pou swiv nou, e enn so fami mor isi, ou demann mwa pou ou fer ou namaz zanaza, ser frer, mo pou permet ou. Pa vinn demann mwa pou ou neve. Mem li imam Makka, si li pa fer namaz kot mwa, enn prinsip res enn prinsip. Mo'nn dir ou, ou madam, ou mama, papa, ou sa, pa vinn dir mwa, fer mo neve fer sannla, non. Sinon, swa mwa, swa imam, swa Bhai Hamid oubien Bakar mem ki pou fer. Se pou sa ki alafin, nou pou aprann kot sa nou dibout pou enn namaz zanaza. Koumsa, demin, kan kikenn kot nou inn desede, mem nou pa dan landrwa, nou al dan lot landrwa, nou kone kot sa nou pou debout pou fer so namaz zanaza. Donk, lindi, vandredi, pa bliye zot liv avek zot. Si zame zot bliye isi, zot kapav al get li lakaz, koumans lir li touzour lakaz, ser frer. Azordi, ena bann fasilite YouTube. Fini al ekout li de, trwa fwa lakaz, afin ki, inshallah, lindi nou koumans dua namaz zanaza. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.